Pişikdar bûn me jî viya em berhemê xwe nîşa xelkekî bideyn. Tehîna xwe diyar bikeyn. Em jî nîşa gelek xelkî bidin ku Amêdiya bi navûdeng e ya bi navûdeng e bi tehînê. Berhemê me berhemeke xomalî ye. Li deştê kunciyê xomalî tête çêkirin. Kunciyê xomalî tête çêkirin. Berhemê me em kar dikeyn ser em afiret xwe ser kar dikeyn. Em sê afiretîn em tehîna xwe dirist dikeyn û tewzî'ê jî dikeyn. Em înîn kinco dikirîn. Deyne bêre dikene evdî her 25 kîlo 25 kîlo 10 fado 15 fado dê hovênet ovê do. Dê nimiyên şeva ku rojek o dê nimiyên. Piştî hingî dê şûrê înîn nede ve dê qutîn. Heku me quton dikenet obo şirîn do dê şirîn bin. Dê şirîn bin wêlê dê kenet obo xoy do û dê sonday badene se dê lo şirîn keyn û dê înîn kenet firniyê do. Firniyê dê qalînîn dê kene hezozê hedo hezozey dê beyn nî dê kene eco kutera oşî. Ke pitir 40 aşên tehînê li devera Amediyê beşdar in û 29 wajî li Amediyê û dewrûberê Amediyê bi xwe şolê xwe dikin rojane. Salane hejmareka zora geştiyara bo vî babetê tête Amediyê و di ev sala de 700 donemên erdê kunciyan bo beremînana Amediyê bo tehînê hatine çandin. Gel.